Onun yırlağanı Kırım'nın 40 batırı, biz Noğay'dan 40 batırı deyimiz. Arkadan arkağa berlüğünün manesi, ene sol Murun Jural'dan bizge kaldırgan asabalığı arkalı. Ay, burunlu ötken zamanda, ay, den musulman amanda, ay, Noğay'da degen el bulgan. Noğay'dan ışınca, kandar menen kas bulgan, hayradına mas bulgan. Baydağ elge bas bulgan, yedige degen yer bulgan. Arğa tasın sırasan, baba toptı şaşta es. Әулие вали бір болған, одан туған кедеге дұшпанға көрген шет толған. Мысалы, сол бұрынның өзі өмір сүріп, ақырға мәңгілік мекеніне барған, мысалы, Форт Шевченко, Форт Шевченко деп атады, ең болса кетіп дейміз. Сол мысалы ауданның атағын, сол қаланың атағын Мұрын Жырау көкеміздің атына бергенде, іштеңе ойсырап қалмайтын сияқты. Қорласа, көп туғаным жоқ баман, жақсылардан кем көрсе, жаманлардан тең көрсе, аяғына менің басыма, етікліп алтын ұйсар көп тамай.